Ciam li estis iuna, li estis mia lernanto. Li estis intelligenta, laborema knabo. Li studis diligente, kai lernis multe. Poste li farigis mia adepto. Ni cune laboris, kai quancam li, pleparte, lernis de mi, de tempo al tempo li ec instruis min. Tempo passis. Venis tiu momento tamen, en cio ni vigle malconsentis unu cun la alia. Tiam li diris la plei malgiustan diron. Mi, tute sciocita, turnis min, rigardis lin, sed li nec riverensis, nec petis pardonon. Do, mi levis la bastonon, cae vocis juston ella cielo. Vi comprendis, che tio ne pacis al mi, sed mi devis fari tion. La cindroen mi collectis, ciam ili estis suffice malvarmai, cae ilin metis en la uion, cune cun la cindroi de plurcento da pli fruai adeptoi. Estas tro silenta en mia domo, cae mi nun serĉas novan lernanton. Ĉu vi deziras lerni kiel praktiki la magiajn artojn?